mah. Deh, baa kok dak ado sinyal ko. Anjay, bangsat lo mah. Payah dak rancak tapi sinyal buruk. Endeh, ai panih lo salah. Tadu cek lu nyeh. Pitih dak ado lai, karajo dak lo ado, ayah jo mandeh dak ado lo lai. Barisi ado tinggan dak lo ado lai deh. Deh, malang iduik ko lai. Ka mano lah ka mangadu eh? Kalau ka kampuang, oco lo dihina dek urang. Beko cek urang dek. Ang anak bansaik. Ang dak do. Sok lo gayang lah. Siapo lah di ladangan tu ah? Untuak bantu uang tu ah. Uang tacigak tu dia. Cari tu. Woi, mangang wah. Eh, wak nampang duduak siko nyo, Mak. Dah cito-cito nampang duduak. Lai jaleh dang, jak subuah, jak pagi, jak malam, idan nampang ladang ko mah. Eh, tak jaleh ang duduak-duduak sae loma-loma aja ang ah. Oh, ang rupo-rupo montok urang yang nyo gunjiang dek urang ko mah. Yang sobek-sobek bansaik, eh, dak punyo harto tu ang ah. Sipiak dek pitiang tu. Deh, mentang-mentang awak dek miskin, amak dek kayo, amak ina awak samana-mana, Mak. Lai tahu dak awaknyo awak bansaik, Mak. Tapi jan lo lah ngecek model tu muncuang amak. Deh, dak payah beko jak siko ko, ko ka puyuak, ah, den tendang dan catuk lah urang tu. Nong di kampuang ko. Eh, apo dek bitu amak maina-ina den, dek mentang den dak punyo sapo-sapo, amak ina den samana-mana, Mak. Os bacot. Bansaik, bansaik. Ang tu yo bansaik. Ang bansaik iduang tu. Ang dak guno dalam kampuang ko doh. Jadi timun bungkuang ang dek ang. Masuak kawang, masuak etong ang dak. Si bangsat lo. Dek, amak tu nak makan, samba dak lo doh. Amak ndak pai malala tadi. Amak lah, amak kau. Jadi amak kate tu. Amak! Amak! Apo dek ang lai? Nak makan mah. Tambah mana? Andek ang baso-baso apa, abelahak lang mah. Aleh dek ang, amak ka kojo di ladang. Pas tahu nak tahu, jaleh dek ang. Alai. Siapa yang duduk sini, Mak? Yo, jajo amak tu dek. Wah. Eh, lo kecek urang tu doh, Mak. Inyo wak hina-hina, Mak. Mentang-mentang awak kayo, Mak. Inyo wak hina-hina. Inyo kan manusia juo. Ingek, Mak, awak bansaik juo dulu, Mak. Ini umua amak kini, Mak. Kan mati mamak kini, Mak. Deh, anak durako mano ko manyumpan-nyumpan amak. Jago jo galang salai. Dah. Inyo, Mak. Ndeh, bapuang ko, ang mila mak ang atau mila inyo kini ko? Inyo, Mak. Ah, jago nan jang ko. Yo, Mak. Lah dalam mau dah sampai loncuik lah situ. Yo. Ah, nyaliak-nyaliak lai. Mangan cari muko dah lepas ang jalan dalam ko. Lah jak tadi susu tibo jang lai. Eh, jalan ang. Yo, Mak, apo lai, Mak? Kabik tu jak, Mak. Ya Allah, baa dek beko bana nasib den ko. Deh, ya Allah, baa dek beko bana iduik den ko. Makan lah payah, di kampuang dihina-hina. Pitih dak ado, warisan ditinggan dak ado. Dak ado. Deh. Mandeh! Ayah! Janganlah kau mimpi den sakali. Dek ketek den nak basuo jo ayah tu. Mandeh! Sat.